Now I am in my home and I am doing some news today. If you are near to people, you better wear a mask and sanitizer, or you will die due to the coronavirus. This coronavirus is made from Wuhan, China. This COVID-19 go in there way, way and comes to the Manipur. And in a way, people are just dying. In this Manipur, people are so many sick in here. That's why if you go out, you have to wear masks and sanitizer. Salam te. Run. Su, pien, sa su, pien, la, la, a, Juda. Thi, lal, chu, Herod, ahi, ama, chu, lal, lopi, tak, ahi, male, male, lal, huham, tak, le, ahi. Lal Herod in Jesu chu a let ma a thalup hagau tha a ziak chu ama dotu ding hina thi a gin sa Herod in Bethlehem. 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 Herod in Bethlehem khu. Herod in Bethlehem kahun. Khu. Hu. Naupang. Naupang. Hung. Kahung. Sick with it, crew drop. Wah, na luang lam eh. Bye bye. Hey, bye bye, Magali. You go, you go. Yeah. Bye.